में फिर बाद में गलत हो जाता है, फिर पूछा जाएगा आपसे takuk song norok tam bagi tini je BSF camp logo thang-thangi ma thangman karon tam tangi puila no belai no hambai sini kok tumo thunai rakno tam ni mele osu jora ke poro bosuno logi to mani bagai tini sung obono je sini sung puila no saimano sini Tripura rajyo borsoni bisingo pono prai 3 digi no Bangladesh border ba share khlayo to abani bai sung recently kaisa o jaga ni je kaisa authority issue je soli to mani Bangladesh je a jaga o obni sikang no sale sikang no je a jaga ni je prime minister je bini port no je bin indigenous no region ibani yagolo sini Tripura rajyo phakya to sung obosimi ya tebo sung sini yo je Tripura rajyo je legal je migrant ok je hapai mani obukul ko gya boni bagina sung je BSF jawno no tebo je border kinar kini je yang je tindigi je Tripura rajyo ni je border je share kremani a border no borok krakte strong li tackle rnani bagai sung tini aboni bagina sung chini TISF ni through te bongno sung koimung bolai ya farmani bobo hai rok resmoni borok sau borok ni je kot borok je sung samani yaglo borok khainai sung 100% khainai jo borok je boni khaimanchak borok khlainai hini so borok koite BSF ka mathang ajuta sung taksi otto sung je head je border bise ke khlainai je boni head quarter sung thangka price sung 4-5 jaga sung ha khai bisan debma ang TISF khoi division committee ni kan benar